hwn yn fel yr un peth yn lot o lefydd yng Nghymru. Ond mae fe mor wyn. Wel, mae gymaint o bobl wyn 'ma. Fi fel arfer yn deitio bobl gwyn, ddim achos bod fi'n dewis nhw, ond jyst achos dyna pwy dwi'n byw o amgylch a stuff fel 'na. Ti bach mwy, fel ti'n gorfod esbonio cwpl o bethau iddyn nhw, like. Yeah, the bonnet. The bonnet! The bonnet, like, ti'n pa mor hir nes ti'n whipio'r bonnet mas? And he's like, "What the hell are you wearing?" Unrhyw un sydd gyda gwallt afro, wel dylsen nhw bod yn gwisgo un o'r rhain i gwely. Mae fe jyst yn fel duo gwely gwallt ti. Mae hwn yn step yn eitha fawr os ti'n deitio rhywun, t'mod, a chi'n dechrau cysgu drosto, bob dim. Pryd wyt ti'n mynd i dangos e ti in a bonnet? Yn enwedig bechgyn gwyn, maen nhw ddim yn sylweddoli bod chi'n gwisgo fel hat i gwely, and they're not always like enamoured by it. Weithiau bod nhw fel, "Beth ffwc sy ar ben di?" If he's seeing the bonnet, there's a ring on this finger.